ХӀара хьалоцу кхо и масала. Нагахь санна, иза эццара яздина, хӀун яздина, мин яздина ду бохуш ца везаш, ахь деш долуш долчу къамелах, нагахь санна хьо кхунах ца вашахь, кхунна юкъера чулацам хӀун бу кхузахь? Дала боху, пайхамаро боху, Ӏалайхиссалам, асхьабаш боху, асхьабаш кхузахь иштта дира, Ӏелам наха иштта элира, кхузахь оцу цхьана эвлаяэх иштта дира бохуш, Ӏакъидат Ӏилма хийла иза, кхин Ӏилма хийла, кхин Ӏилма хийла, шадерг яздаргахь охьабиллина болуш болу балхана тӀе хьо куьг лестош ву-кх. Хьоьга бусалба дин хьан муха кхаьчна кхача? Хьоьга Къуръан хьан муха кхаьчна? Хьоьга хьадис хьан муха кхаьчна? Хьо инкарлон да, хьо инкарло еш волуш волу стаг. Баккхой. Хьоьга кхача муха кхаьчна иза? Ахь ца везаш и куьг лестош болуш, оцу Ӏелам нахана ахь ца везаш тӀелестош долу куьг дарий, им эццара цара яздина, вай оцу Ӏелам наха иза хьаеана ца хиллехь, хьоьга Къуръан муха кхочур дара? 13 къираат ду Къуръан. 1200 зӀе ю. 1200 зӀе ю. 1200 цепочка ю Къуръан охьайохуш. Оцу 1200 цепочка юкъахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе кхаччалц дӀайохуш йолу цепочкаш юкъахьа, тахана ваххабисташ мегар бац бохуш болу, тахана цара мушрикаш бу бохуш, цара керист бу бохуш, цара бидӀат охӀлу бу бохуш болу, цӀена ахӀлу суннат вал жамаӀат Ӏакъидат чохь болуш болу, АшӀари, Матуриди, оцу шина имама царна сацийна долуш долу, цӀена Ӏакъидат чохь болуш болу Делан гергара нах бу, эвлаяаш бу, суфи охӀлу бу. Хьалха заман чохь ЗахӀабис, кхечара оцу историкаш, охьабийцина болуш болу Ӏелам нахана юкъахь суфи бохуш йолу цӀе маца тӀетухуш хилла хаьий хьуна? Тахана вай Ӏелам нах бу-кх шорта. Оцу Ӏелам нахана юкъахь Делах кхоьруш верг, чӀогӀа Делах кхоьруш верг, чӀогӀа суьпа верг, чӀогӀа ларлуш верг, чӀогӀа Ӏамал еш верг къасто-кх вай, иштта ву иза олий. И къастош тӀетухуш долуш хилла и, суфи ву иза олий. Суфи ву ма аьллехь, иза готтур чӀогӀа Ӏелам стаг ву-кх иза, готтур чӀогӀа Ӏамал еш ву-кх иза, готтур чӀогӀа Делах кхоьруш ву-кх иза, готтур Ӏамал цӀанйинарг ву-кх иза, рияъах цӀанъярг ву-кх иза бохуша, оцу барамехь ву боху маьӀна хилла цуьнан. Суфи а волуш, суфи а волуш, ашӀари а волуш, я матуриди а волуш, ашӀари, матуриди бохуш долу ши дош а вай хӀунда дуьйцу? Тахана ашӀарича, матуридича бохуша, цхьа теченеш йолуш санна хабар юьйцуш Ӏаш бу ваххабисташ. Шайш яц, цунах течени хила а нах. Цхьана цхьа хьалакхетташ, вай йолуш хӀумаш яц. Оццул осал къамел ю цара еш. АшӀари мила ву? Матуриди мила ву? ЛадогӀа дика. Шайш салафиташ ду, салафиташ бохуш цӀе тиллина шайна яхьа. Салафиташ бохуш цӀе хӀун ю? Ас-салафу салихь муьлш бу? Хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла нах бу. Ӏелам нах, кхиберш. ЛадогӀа дика. Ахь мегар вац бохуш волу ашӀари, ахь мегар вац бохуш волу матуриди, иш маца хилла? Хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла. Хьо муха хуьлу салафу салихь Ӏакъидатан тӀаьхьа вогӀуш волу стаг ашӀарина, матуридина дуьхьалонаш еш? 7-8 бӀе шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, пайхамар цуьнан заманчунна тӀера дуьйна схьа, Ибн Таймия бохуш волуш волчу оцу стаго яздина долуш долу Ӏакъидатехь галваьлла хилла иза. Иза галваьлла хилла. Яра шпион хилла важа. Ибн Ӏабдул-ВаххӀаб. И шпион хилла, яра галваьлла хилла. Хьажал, англичанаш хӀун до? Бусалба динехь мел дукха Ӏелам нах бу. Массо а мазхӀаб чохь болу Ӏелам нах бита а битина. Шен заман чохь умматехь болуш болу Ӏелам нах дуьхьало а йина, хьо галваьлла аьлла признать йина волуш волу, порядке исключения волуш волу, ша дийцина долуш долчу хӀуманна тӀехь галваьлла, шен ойланца галваьлла, шен къахьегарца галваьлла волуш волу Ибн Таймия учени хьа а оьций, цунах йо течение. И ма дуй дезаш дерг, дуьхьал ваккха, дуьхьал хьо течение ян гӀерташ валахь, нах дуьйцург ца дуьйцуш верг ма ву хьуна везаш верг. Нехан барт хилчунна дуьхьал волуш верг ву хьуна везаш верг. Цундела цунна хьаэцна. ХӀинца акхара хӀун боху? Шайх салафиташ ду боху, царел баха 100 шо тӀаьхьа хилла волуш волу Ибн Таймия къамелан тӀе ву. Амма боккъала болуш болу салафу салихь хьалха 300 шо чохь хилларш бу. Царна тӀаьхьа баьхкинарш бу. Имамул ГӀазали 5-гӀа бӀешар чохь хилла ву. Шен заман чохь мужаддид хилла иза. Мужаддид. Хьуджатул Ислам. Хьуджатул Ислам. ХӀара оцу даржий. Цу заман чохь мел баккхий мухьаддис Ӏелам нах, мел баккхий Ӏелам нах хилла. Цара массара признать вина иза дин карладохуш веана ву. Имамул ГӀазали. Цу заман чохь философаша эггара чӀогӀа бусулба нахана, оьрсийн маттахь аьлча, урон йина философаш. Бусулба нах динах бохош хилла цара. Отступникаш дукха хилла, оьрсийн маттахь аьлча. Бусулба динах нах юхабуьйлуш хилла, философи царна нах галбохуш. Имамул ГӀазаличо философи Ӏилманца Дела цхьаъ хилар доказать деш, цара мел бина болуш болу болх боха а беш, и нах бусулба дине хьан чу бахкина. Уммат лардина цо Делан пурбанца. Тахана Имамул ГӀазали аьлча, Имамул ГӀазали ахь аьлча, ахь вуьйцуш верг базар юккъера цхьа бежӀо волуш санна хабар дуьйцу-кх цара. Имамул ГӀазаличо усулул фикъхунгахь, Ӏакъидатехь, ша фикъхунгахь цо бина болу белхаш хьажахь, ихьсан макъам чохь нах совцош цо бина болу балхе хьажахь, хьо хиллачунах тера ма ву аьлла Имамул ГӀазаличунга и хастош болчу наха, оцу нехан дегнаш чу а хьоьжуш, оцу нехан дегнаш чу а хьоьжуш, и дег хьал хьадуьйцуш, хьо хиллачунах тера ма ву-кх аьлла. ХӀунда даг чохь йолу цамгарш дӀа муха яха еза хьоьхуш? Ассой, куралла, хьагӀнаш, цабезамаш, волла, Делан дуьхьа доцург, рияъ, сумӀат, боьха мел долуш долу хӀума, хьан дог цунах муха цӀандан деза хьоьхуш, эггара чӀогӀа хьахьехна Имамул ГӀазали ма ву? Мухьаммадун ал-ГӀазали, Абу Хьамид, Хьуджатул Ислам. Хьуджатул Ислам. Хьан-хьанах олуш ма дац. 5-гӀа бӀешар чохь хилла ву иза. 5-гӀа бӀешар чохь хилла ву иза. Царна массарна тӀе гӀуллакх лелхина 8-гӀа бӀешар чу вахьа а баьхкина. Эхь ца хета, шаьш салафиташ ду бохуш хабар дуьйцу. Эхь ца хета-кх. Оьрсаша олу бесстыжо. Цхьа тайпана эхь бац, бехк бац. Нагло. Аьшпаш а буьтуш, вахьа а хилаш, Ӏаш бу, хасташ а буьтуш.